Horas ma tutu di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di dos ni rohanta saluhutna pinompar ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk, na marhojat tu Silai Nabolak, sian Loho Raja sahat tu Tambun Raja. Tauduti ma tutu parsiajaranta borngin on, i ma manaringoti tu angka budaya sihapatokonta i. Ia borngin on parsiajaranta i ma taringot tu kosakata bagian tubuh dalam bahasa Batak halus semua yang berawalan S. Jadi asa tung tangkas tutu di hita saluhutna, ba tatangihon ma denggan hatorangan na pinasahat ni natuatuanta, i ma gurunta Ompung Devan Sialoho, mangalap boru ni raja i boru Siagian, songon i nang sian Ompung Romora Sidabariba, mangalap boru ni raja i boru Siagian. Antong partingkian on hupasahat hami ma tu bapa i. Ya. Mauliate ma. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan Siualu Turpuk na marhojat tu Silalahi Nabolak. Horas. Di hamu angka amanami, tontu nuaeng di parngoluanta siganup ari, adong do angka bahasa-bahasa na jotjot tabege. Alai molo angka bahasa-bahasa on, adong do di dia pangkeonta, adong do na so pantas dipangkeonta. Tarlobi molo maradophon mangkatai hita di angka di tonga ni mangajana, manang maujana, manang tu angka na tumua sian hita be. Jadi adong do na didokkonna bahasa Batak kasar, adong do didokkon bahasa Batak halus. Molo songon di bahasa Jawa didokkon ma on kromo inggil, artina bahasa halus. Jadi molo bahasa halus on, on ma angka hata sipangkeonta di tonga ni mangajana manang maujana, suang songon i molo mangkatai hita tu angka na tua sian hita. Jadi dison didokkon ma beretika, bahasa yang beretika. Alani i amang, asa taparrohahon angka dia ma angka anggota-anggota ni i ma pamatangta on na jotjot tahatahon, alai tadokkon, alai taboto on dalam bahasa kasar, alai naeng robaonta on tu bahasa na halus manang bahasa paradaton. Asa muse pangidoannami asa tapasomal-somal on mandokkon sidohononta hombar tu anggota-anggota ni pamatangta on ate amang ate. Nah, tamulai ma jolo mulai sian ginjang. Molo ulu, i ma kan kepala. Molo bahasa kasarna didokkon ma ulu. Kan i do nuaeng ate amang ate. I do na somal taboto ate. Molo tadokkon ulumi amang tua, ulumi ompung, ulumi tulang, kan ndang pantas. Alai na pantas aha do sidohononta bahasa halus ni ulu? I ma simanjujung. Ah, kepala, ndang i do? Simanjujung, inna. Jadi hu na matua pe boi dohon simanjujung ni ompung i, simanjujung ni tulang i. Ah, itu sopan, menunjukkan bahasa halus, beretika, beradab, beradat. Nah, i do ate amang ate. Nah, ndang pantas dohononta ulumi tulang, kan itu namanya tidak pantas. Jadi nang pe halak Batak seolah-olah, hita Batak on seolah-olah terkenal dengan keras manang kasar, alai di balik ni kita memiliki bahasa yang halus. Kita memiliki, ndang i do? Iya. Artina adong do bahasanta. yang beretika, yang beradab, dan yang beradat. I ma na parjolo nangkin, i ma kepala. Didokkon ma on simanjujung. Ate amang ate. Baru paduahon, rambut. I do kan? Molo taboto rambut on, bahasa kasarna, aha do, obuk do. Obuk. I do. Alai molo mandokkon natua, molo mandokkon na tahormati, ndang pantas dokkononta obuk. Alai na pantas aha do bahasa halusna, i ma sitarupon, ate, sitarupon. Itarupi simanjujung na i kan, on do tarup. Kan i do tarup, itarupi kan? I do kan? Iya, sitarupon, ate. Tarup ni jabu inna, contohna. Termasuk hira songon genteng na, ya, tarup ma, ya, tarup ma. Misalna songon amang tua on. Amang tua, songon na bontar sitaruponmi. Ah, gitu loh. Ah, sitarupon ate. Bah, songon na bontar sitarupon ni amang uda Ompung Resar. Ah, unang didok tong songon na bontar obukmi. Ah, itu kasar, itu nggak boleh. Tidak beretika itu. Gitu kan? Jadi molo sian langgatan pe angka parjamita mandokkon, na tapi bontar sitaruponta i non. Dung i do patandahon, molo pe, molo bontar sitaruponta i non, las ma rohanta, tanda ni naung matoras do hita. Naeng ma nian tang nang haporseaonta. Kan i do didokkon parjamita i, ndang didokkon obukta, daong, jambulanta, daong. Alai didokkon sitarupon. Ate, amang ate. Asa tangkas taboto. Jadi tapasomal-somal ma mandokkon on. Tarsongon on mandokkon. Ah, amang tua, Ompu Rusero, nunga bontar sitaruponna i. Ah, itu ndang boi muruk. Itulah bahasa yang paling halus. Ndang i do. Ah, ndang i do. Jadi songon na bontar sitaruponta be. Artina sudah mulai memutih rambut kita. I ma molo si nomor dua, dung i do baru pinggol. Nah, kuping, kan i do? Pinggol. Kuping. Aha do guna ni pinggol on? Mendengar do kan? Manangihon. Alani do didokkon situmangi. I do kan? Situmangi do, situmangi. Ah, sipareon. Alai kasar do i. Ah, kasar do sipareon. Ndang i do, alai na paling halus adalah situmangi, ate. Simanangi, situmangi, sarupa do, simanangi, simanangi, situmangi. Molo sitarupon i tarup, iboto abang do tarup kan. I do hurang mangi. Situmangi manang simanangi, ate. Molo hita tarup ni sopo i. Dah, holan terjadi perubahan asimilasi do ate. I do. Jadi tangkas ma tapangke sipananginta i non di na laho manangi-nangihon angka barita ni angka dongan tubunta, ate, tung adong barita las ni roha manang arsak ni roha, i do kan? Ah, artina tapangke ma situmanginta i non na laho manangihon hata ni Debata. Ah, tarsongon i do angka hata ni jamita ni, hata ni angka parjamita, ate, amang praeses nami, i do? I do kan? Nah, i do. Situmangi do kan? Ya. Baru mata. Mata. Biasa on dalam halusna didokkon simalolong. Kan i do kan? Simalolong. Nah, molo tu angka raja ni tutur ndang boi, ai beha do simalolongmi, ninna kan? Ndang suman kan, kasar do i. Olo iba, ai na so maradat do roha i kan, ninna do. Alani do. Aha do guna ni mata simalolong? Manonggor do kan? Itonggor. Itonggor artina aha do? Ibereng kan? Iya. Simalolong do sebetulna i manonggor. Ate, Bang. Ya, jadi didokkon ma on situmongor. Bahasa Simalungun biasa di. Bahasa Simalungun di. Dah. I do bahasa Simalungun, situmongor. Tonggor hami na. I do kan? Manonggor. Iya, tonggor hami na kan. Mangalului, ya. Kadang dilo hami na. Mirip-mirip, beda-beda tipis. Iya, ndang i do? Situmongor inna, artina manonggor, simalolong ma dang i do. Iya, simanonggor, sipanonggorta i. Nah, tapake ma simanonggorta i, manonggor, manang mamereng angka na hombar. I do? Di bahasa Simalungun pe i do, molo sitonggor artina mangalului. Tonggor lobi hosa inna, bereng jo hosa do kan i, iya. Lului. Wah, tonggor lobi huja i. Dang i do, bereng jolo kan i do nuaeng. Bahasa Simalungun. Ah, i do kan? Nah, tonggor. Iya, sarupa do i, nah, i dasar-dasar ni bahasana i. Iya. Nah, i do, dang i do. Dang i do, baru ma hita muse. Aha do nangkin? Bibir. Dang i do, bibir. Talbeon. Dang i do kan, sarupa do bibir kan. Bahasa Batak pe sasintongna molo na kasar, tong do bibir ate. Iya. I do. Alai molo bahasa halusna, sitalbeon. Nyoda tapake ma on. Di huta-huta biasa, olo. Artina unang pajalmit tu sitalbeonmi inna, dang i do. Adong do biasana jalmitna i do. I do, ah. Pajalmit tu ma sitalbeonmi on inna, dang i do. Ah, i do. Jadi sitalbeon artina bibir do i no. Ah, dang i do. Ompung, sitalbeonmi songon na bongkak, na beha do i. Nah, kan? Beretika, beradat. Nian bahasa-bahasa na tua-tua i. I do kan? Sitalbeon, iya. Baru adong muse dila, lidah. Lidah. Molo bahasa Batak ni on na kasar, dila. Adong do mandokkon i ma pangabas, ate. Alai pangabas on, on somalna boi do on tu pinahan manang pahan-pahanan, boi tu jolma, alai unang secara langsung mandokkon. Dang i do misalna, pangabasmi amang tua, dang boi songon i, ate, kasar do i. Dang i do. Jadi na denggan bahasa Batak aslina i ma simarhuat. Simarhuat na i do berarti na paling halus. I do non da. Ah, tu jolma do on. Molo pangabas boi do on tu pinahan. Pinahan. Misalna, buat jo pangabas na i bah. Inna, dang i do. I do. Biasa bisa pe hita bina bege songon i. Unang mago be koda pangabas na i. Ah, i do. Unang mago dila na i. Inna, dang i do. Ah, olo, na tabuan inna kan. Jadi molo tu jolma, tu na raja ni tuturta, songon i nang bahasa adat di mangajana manang di maujana, tadok ma simarhuat. Ate, simarhuat. Ah, simarhuatmi. Inna, dang i do. Ah, ate amang ate, simarhuat. Kata boto. Baru masuk ma hita tu paonomhon, i ma. Aha do goarna? Papituhon nama on? Papituhon. Papituhon ate. Sitangkingon. Ya, berarti bahu ate. Abara. Bahu. Oh, hidung. Oh, hidung, hidung ate, papituhon hidung. Oh, hidung. Ah, hidung. Igung. Igung. Ah. Daong ni bah. Ida te. Iya. Itu dang whiteboard tulisanna, snowman do. Permanen ni, permanen marker. Oto te, rohana ma isi. Jadi gede. Surang mago. Dang i do? Baru igung. Dang i do? Hidung, igung. Oh, berarti si manganggo do kan? Si tumanggo. Nah, si tumanggo kan? Iya, si tumanggo. Dang si tumanggor. Si tumanggo. Si tumanggo ate, si tumanggo. Si manganggo, si tumanggo. Ya, si manganggo, si tumanggo, sarupa do i. Si tumanggo, si manganggo, boi ate. Si tumanggo. Asal ma unang si pangago. Anggo si pangago. On ma bahasa alusna te, nomor pawalu. Nomor walu, aha? Bahu. Ah. Molo on bahasa kasarna abara te. Abara. Ah. Molo bahasa halusna sitangkingon. Sitangkingon. Iya. Tapi biasana ipake hita biasana, sai ampe ma tu abara inna do. I do. Dang hea binege ni dokkon sitangkingon. Oh, artina hu abarana kan? Iya. Ndang hu raja ni tutur didokkon kan. Hoa barami tulang. Barami hita ma tong songon i. Biasana hu diri sandiri dokkon i. Olo inda do, ndang i do, ala ndang i antusi, ndang i do. Hape ma tu abara, i do. Ndang i do. I do te. Baru na parpudi i ma. Aha do? Tangan? Simangido. Mata dan bibir. Tangan. Tangan do kan? Simangido ma. I do kan, tangan. Sipangido, manang simangido te. Mangido, manang simangido te. On ma tangan. Na i dia do tangan? On do, na i dia, ala, na i dia do tangan? Termasuk ma kelompok ni jari-jari on, antong sabutulna mulai sian on. On do ni on, ni on. On do ni on, ni on, ni on, ni on. On botohon do on. Borong hamu do, ende, tarambe tangan simangido. Oh, tangan on do, tokan i do songon on, i do. Tarlangka simanjojak i, ni on kan. Jadi tangan on do ni on, tangan ni on, sasintongna ni on. Ni on, simangido. On do na mangido ni. Kan i do. On batasanna on. Nah. I ma simangido ate. Molo na sarupa do sude on tangan. On. Manang on sude simangido, tontu mungkin adong teks ni lagu, tarambe tangan simangido, kan berarti sude on, dohot on, mangambe kan i do nuaeng. I do mangambe songon on, mangambe. Tarlangka simanjojak i, i do tuluan sihadaoan, tuluan sileban i, i do kan. Jadi anggo lang hata-hata i. Jadi sude on. Na malo parente. On. Ndang i do. On tangan ndang i do. On ma simangido. On tangan ndang i do. Tarambe tangan simangido inna. Berarti sude on mangambe. I do. Ndang mungkin holan on mangambe songon on si Unyil ma da. Ndang i do. Nah, mauliate, Pak. Laho ma hita tu tangan on ate. Tolu tangan adong lima jari. On asing-asing do goar ni on ate. Nah, tabereng jolo. Sada, ibu jari. Aha ma on? Ibu, ina ni jari. Ina ni jari. Ina ni jari. Ina ni jari do, ina ni tangan. I do, ina ni jari de, ate. Baru jari telunjuk. Didok ma on situmudu ate. Iya. I do kan? Jari telunjuk songon on kan, situmudu kan, on do manudu. I do kan? Sonari on nga olo ninna songon i manudu. Kan on do situmudu kan? Molo Jawa, Bang. Ndang on ibaen, on do. Jempol do ibaen manudu. Dah. Molo Jawa. Iya, berarti molo jari tengah. Situalang. Ya, on ma nidokna situalang. Ate. Baru na paopathon jari manis ate. Jari manis didok ma on sijagoa. Sinagori. Sinagori on. Sinagori manang sijagoa. Ate, alana biasa didokkon sijagoa ma, ate. Sijagoa. Yon, yon. I do kan? On molo marha aha do nuaeng on? Manuk na i dia do? On do? Jilingking do. On do. Pira ni manuk? On do. I do ate. Molo jari manis ndang adong dipake on. Inganan ni cincin do kan? Kegiatan na lain ndang adong. Oh, tualang do on. I do da. On do situalang. Molo jari manis ndang adong dipake kegiatan-kegiatan na lain. Ka inganan ni cincin do kan? I do. Molo on? Anggo itu. Mangida nama. On do multifungsi ndang i do. Iya, iya. Baru anak jari ndang i do. Baru aha ma bahasa Batakna? Anak ni sasintongna ndang anak ni jari on ba, anak ni tangan do ba. I do anak ni tangan do, ina ni tangan do. Salah do. Ayo do jari-jari, ini memang jari on. Iya, iya. Ina ni tangan inna ni on, anak ni tangan ni on. Ndang i do, si Jagoa. Anak ni jari-jari. Situalang. Ayo, opat jari-jari. Ah, on Situalang ndang i do. Baru on Situmudu. Ulang on da, ina ni tangan. Situmudu, Situalang, si Jagoa, baru anak ni jari. Ate. Molo au antong sabotulna siampudan ni jari. Ate, siampudan. Iya. Cocokan tu sabotulna siampudan ni jari, ate. Rata rohangku amang ate, ndang adong pola sungkun-sungkun on, holan na patorangkon do ate. Artina, adong himbauan sian hami, bidang adat, ate, dohot tarombo ate, amang uda ate, asa tapangke ma bahasa-bahasa on di parngoluonta siganup ari. Bahasa yang bawa tu simanjojak, amang. Nah, haduan ma i ate, alani sia do kan. Nah, i didokkon prolog i nangkin alani sia do kan. Alani sia do. Tu na mangihut ma tu tadokkon muse gitu. Alai nang pe dibatasi abang i dang manungkun do. Alani sia do kan. Ate, manungkun do. Ate, adong do sirum-sirum ate. Adong do sia, alani sia do, annon lobi manang sia-sia. Ah, beha hira-hira. Oh, boi, boi, boi. Nah, lean, lean. Adong hira-hira. Songon on, amang. I do memang na malo ompunta manontuhon angka hata-hata on nari. Cuman na manangkasi ma au rupani. Dia do huroha umbahen na didok kasar hata ulu, gabe lambok hata simanjujung. Aha do ukuranna, aha do parameterna, aha do kriteria. Iya, mauliate. Oke, ya. Mauliate. Jadi tarsongon on ate, di dalam kosakata ni halak Batak memang adong do pergaulan sehari-hari, hata siganup ari, angka dia bahasa-bahasa na halus na dipake tu angka subang ni tutur, raja ni tutur, dohot di bahasa adat. Ndang i do, alai alana jarang manang ndang hea tapake on, seolah-olah hita malupahon, ndang i do, gabe disarupahon saluhutna di pangkataion siganup ari, di paradaton, tu angka raja ni tutur, di mangajana, di maujana, ndang i do, gabe disarupahon sude. Sasintongna tangkas do ditonahon ompunta tu hita, bahwa molo di ulaon, molo mangkatai tu raja ni tutur singkon beretika. Jadi selain bahasa kita beretika, kata-kata yang keluarkan juga beretika. Alani do didokkon ada bahasa halus. Molo di bahasa Jawa didokkon maon kromo inggil. Ndang i do? Ah, jadi songon i do, ndang holan halak i nampunasa, hita pe nampunasa. Jala nunga tapraktekkon dison. Ndang i do? I do. Jadi artina, asa tabedahon do, on ma bahasa halusna. On ma bahasa si halus. Artina, molo bahasa halus on do tapake di pargoluanta saoranta siganup ari, ndang jadi masalah, ndang jadi masalah. Molo bahasa halus on tapake di pergaulanta siganup ari, ndang pola masalah. Alai angka bahasa sehari-hari on molo tabuathon on di bahasa adat manang di bahasa mangkatai tu raja ni tuturta manang na di ginjang ni umurta, ndang i do, kan ndang boi tapake dikatakan tidak sopan, tidak beretika. Ndang i do, molo halak Batak na tumagon do didokkon na so maragama daripada na so maradat. Nah, itu ciri khas orang Batak. Molo didokkon ndang maragama ho inna, ya, masa-masa biasa itu. Ndang pola tersinggung i, ndang i do. Alai molo didokkon na so maradat do ho, baduh. Halak Batak paling tersinggung molo didokkon na so maradat. Alani i do, ndang i do. Asa betul-betul beradat, beradab, beretika, ndang i do, tapake ma bahasa-bahasa na halus i. I do amang uda ate. Ya. Songon on ma bagak ni hata ni Batak on. Iya. Halusna. Iya. Alai molo binereng do tu masa on, olo do lam mago hata on. Songon dia do mambaen asa lestari, asa boi muse gabe dibahasahon. Ya. Ise do na gabe gerbong pertama mangkatahon. Iya, jadi mauliate. Jadi, unang ma jolo hita mangkatai tu skop na luas ate. Tahatai ma jolo koridorta on, manang skopta na gelleng on, ndang i do. Alani i do, songon hami bidang adat, ate amang uda ate, mansai ringkot on, diangkat hami on gabe sada materi, boi dokkon tarhira sada konten on, alai mansai ringkot do on. Diajarhon hami tu hamuna sude, asa hamu do na gabe pangajari tu angka na humaliang. On do tong, ujungna gabe masyarakat. Jala angka na tahatai hasil pangkataionta di sekretariatta, di sinagogenta on, ndang i do, ra, ndang holan on naung tersosialisasi. Ndang i do, nga godang angka istilah-istilah manang predikat-predikat na tagali, tarestorasi di sekretariatta on, laos tamangmangkon on tu angka situan na torop, laos dipake halak i do angka istilah-istilah i non. Ndang i do, contoh simangarudop. Ndang i do, nga adong. Songon nangkining i mambaen barita boa-boa. Ia didok halak i bangkena. Ndang hualas. Ia simangarudop na inang i non, na sogot nunga sahat tu rumah duka Oasis. Alai ala na so adong dope inganan, gabe tertahan ma di ruang tunggu. I do dong, simangarudop. Ndang i do, tasosialisasihon, nga piga-piga angka istilahta on, naung tagali, tarestorasi dison, tamangmangkon gabe dohot taruli angka hombar balok. Ndang i do? Songon i do on. Jadi taringot sungkun-sungkun ni amanguda i, alani i do, asa lestari, tetap lestari on, bah, marhite-hite on ma. Nga taboto be. Molo tabereng nuaeng sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, sia hita, siganda, sigandua, tu pusu ni podom-podom, na sada gabe dua, na ualu gabe 16 ma haduan na mangantusi. 16, 32, 60, ujungna gabe sude. I do ate kan. Ya. Songon i ma ate. Mauliate ma di hamu amang. Horas ma di hita saluhutna, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk, na marhoja tu Silalahi Nabolak, horas ma di hita. Horas.